Assalamu alaikum, UDP Road to 2026. Gaa yi, ɲiŋ doŋ Watson Gambia le ye a safee. I ko Ibrahima Sankare, kuma soto bali foolaa Ibrahima Sankare. So i ko i be a fo la Gambia Police Force ye, well done. Ɲiŋ, niŋ m bee hakiloo be a kaŋ, i ko Ibrahima Sankare ye kumakaŋo bondi le nuŋ ka diyaamu ɲiŋ problème la miŋ be keeriŋ teŋ. Bari niŋ i ye a jiibee Ibrahima Sankare la kumakaŋo, a ye miŋ fo, aniŋ bii i la kumakaŋo miŋ naata naŋ, daanaka moo si a fo ko i foota ɲoo koo le domandiŋ baake faŋ. A tura i maarii ye a je anguloo miŋ na. Bari komiŋ ko rek, n ka miŋ fo doroŋ, kuwo niŋ a be kisikisiroo bundaa to, a be polisoolu bulu, a be tilindiŋ kiitiyo la maafaŋo la, i diyaamu ɲaa i ka a loŋ jee le, i fo kumoo i ka a loŋ jee le. Bari bii niŋ moo ye i lamoyi ɲiŋ la ɲiŋ diyaamoo la, police headquarters, i ye Ibrahima G. Sankare la statement o, i ye a lamoyi, a ye miŋ bondi kunuŋ, then a be i maarii sondomoo jahasi la, a be i maarii so la sondomoo wisiwaasoo la. Saayiŋ i te a loŋ na jumaa le mu jumaa ti. But right now a be daamiŋ to, m be laa la miŋ na, wo le mu polisoolu la press briefing ye miŋ dii, wo le mu feŋ ti moolu be wo le taa la officially foloo. Ibrahima G. Sankare, a diyaamuta le. A diyaamuta le. Bari polisoolu la kumakaŋ foloo, moolu be wo le taa la foloo.